Gini purudo ng'wen ka bende yiero mabiro osechak mana gisani. Ka wadhi nyime ni siasa nochweyo chieng' yik mar jafwambo mar weche mag siasa mane tiyo e wang' jowi mar K24 Jeff Haemba kama jotelo ahinya to mago maketo piny owacho tesre naseyo piny owacho kuom pek mar ngima masani turo oganda Jokenya. Yik Haemba no bagi dalagi e gweng' ma Namusasi kar chung od bura mabumula e kaunti ma Bungoma kama jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance noseyo piny owacho kuom rem chopo singo mane omiyo oganda Jokenya mag duoko piny nengo mar ngima. Kotelnegi gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna gi jotend kweth mar Azimio Raila Odinga mondo mak mos kendo omed linga kowacho ni oganda Jokenya mano yiero jotelo makoro keto ngimagi kama rach ka jotelo mag Kenya Kwanza to kwayo mondo oganda Jokenya ohore kendo omi Ruto thuolo mar loso uchumi maturka. Kila uchao hata leo wanasema ukioa mtu wa huko nje hatujaribu kumleta hapa kwa Mkenya vile tunaletanga watu kutoka Uganda ni shida. Hapa hospitali zetu ni mbaya, lakini mama akitoroka Uganda azae huko akileta huyo mtoto ndiye apewe passport ya Kenya shilingi 1,200,000. Muniambie nyinyi watu tunaelekea wapi? Tushikane na kanisa tuambie Ruto ukweli. Na mimi niliwauliza juzi wakirudi saa hii kwa uchaguzi, will he be able to inspire the same passion and confidence? Ile tunaloulizana hapa ni moja tu. Have we done it or we have failed the people? Na watu wa Bungoma, I must tell you the truth. You are the cause of our suffering. You stood with the wrong person. Alafu mnaanza kusema, oh baba, Raila Amolo Odinga, can you keep quiet? Wacha tukule kiburi yetu. Mimi naambia baba, usijaribu kujitokeza. Walisema we uwezi. Saa hii unakuja kualilia ati maisha imekuwa ngumu. Wakenya wakule kiburi yao bwana. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Kwa hivyo msifikiria sisi ni wajinga. Mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula itaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa.